Ibá Ar Vision News. Aijja 19 tarík September 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. September 14 tarík edde 15 taríkor mazé bicí dhoóñr uggúa Rohingya Ittihad Press Conference kamiyab edde cántir sáte gorá giyé. Rohingya koum ókkol bekkúnottú fara furafuri biccác zai fare dé Rohingyar ijlas yián Thailand Bangkok Asia Hotelor mazé gorí faijjé dé yián cúkuriya ada gorí baade ijlasore cúru goijjé. Ijlas ibár mazé kabil edde borosa gorí fare dé NGOs ókkol, gór goríballa aiccé dé international observers ókkol, fura duniyaittú edde Bormattú cáda zehen raké dé lidar ókkol, ar tojrubakar Rohingya ókkol edde Rohingya noó dé tariki ustad ókkol ar oinno oinno zagattú momtaz hásti ókkol hom az hom 100 zon házir óiye. Bangkokor ijlasot Bormar mazé nizor egana guccí taza óibar niyomor hélaf dec bidecot asé dé Rohingya somaj ókkolor zomirore ittehad ói fúañti ham gorí hál nelaibar babote hás gorí mocuwara gorá giyé. Ar Bangladec, India, Thailand, Malaysia, Indonesia edde oinno oinno dec ókkolor mazé foóñiccé goi dé Rohingya forbaci ókkolore bol edde himmot dibar babote edde Bormar hókumot loi aicá zaba gorí hotá hoibar babote yó mocuwara goijjé. Rohingya ókkolottú mahrum ói giyé dé buniyadi decóttiya hók wafes faibálla edde noiya nosol ókkolor jozbare gorom rakíballa Rohingya ókkol ittefak óiyene bicí húciyar torika loiyene ham gorát táiballa kisím kisím Rohingyar department ókkol bana giyé. Ijlas hótom ói baade Thailandot asé dé Rohingya ókkol edde Thai Islamic Organization e bicí kúcir sáte edde cántir sáte Rohingya lidar ókkol edde hásti ókkol loiyene mulakat goijjé ar ítarare istikbal ó goijjé. 2013 Julair 12 tarikor mazé Nasaka tulí feli baade Bormar hókumote Ma Ka Pha hoiyene tonzim uggúa toiyar gorí Septemberor 9 tarikor mazé Maungdaw Hawarbil Jagaimjir mazé aní diyé. Nasaka tulí feli baade Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkol Nasakaye ze pabondi ún lagai di rakíl ínottú azad óibo buli tháariyene bicí kúci óil. Lekin ítarar kúci ibá toitta sabit óiye. Kiyólla buli hoilé Bormar hókumote elan goijjé dé ki Nasaka zagar mazé Ma Ka Pha hoó dé tonzim uggúa aní diyé, ziyánolla Rohingya ókkolor kúci sattiya nac óiyene perecani ar motta cúru óiye. Ma Ka Pha hoó dé Bormar fosímor elakare manúic sur gorí góle de edde nele de ínottú basaibálla edde rukíballa. Septemberor 11 tarík edde 12 taríkor mazé Hawarbilor kemp edde Mijicong kempor mazé farar zimmadar ókkolore mataiyene miting uggúa goijjé. Ar miting ibár mazé ítarare zimma ókkol diya giyé. Ma Ka Phaye Rohingya ókkolor góror mazé hozon manúic asé ínor list, intekal edde foida óiye dé ínor list, oinno decór mazé dáiye goi dé ínor listor zimma loiyé, ar ziín sur gorí góler ar neler ítarare yó dóribo, zodi ítarattú mone hoilé góre góre góliyene hozon manúic asé ín ó cek goríbo. Ek farat táke dé egana guccí ókkolor ére zailé uddá farar zimmadaror ijazot lowa foribó. Zodi endilla ijazot noloilé dóriyene karwai goríbo. Lal leká loi sainbod tulíbo dé endilla zagattú zailé noóile guli maribó, noóile dóriyene karwai goríbo. Raitor 10 bazar baade baáre nelilé yó guli maribó. Zodi fua uggúa foida óile 3 mac fán hóbor nodile fua íbare bekanuni fua buli hoi mani loi foida óiye dé yíanor honó habos honna nelai nodibó. Biyá cádi goríbar ijazotore Bormar hókumote toitta tiya gorái raikké, ek háftar bútore honókkan elan goríbo buli Septemberor 12 tarík beinna 10 baze Mijicong kempor mazé goijjé dé mitingot mazé Ma Ka Pha tonzimor immigrationor zimmadar ezzon U Saw Win e hoiyé. E pabondi ín farar zimmadar ókkole amotta farar maincóre mataiyene miting goríyene buzái hoiyé. Arkanor elakar mazé sur gorí goille dé honó zon nái, sur gorí neille dé asé, ze tará sur gorí neler ín ó hókumotor zimmadar ókkole nize baze defarar dé endilla asé. Ar Malaysiar mazé ze manúic ún defarar ín ó hókumotor zimmadar ókkole nize baze thiañ loiyene bút keriya gorí di defaradde yían farailla manúic ezzone Rohingya Blogger Newsor mazé hoiyé. Ehón noiya Makafa aiccé dé iín decór mazé manúic sur gorí góleredde neledde iínor babote aiccé buli hoilé gom iínoré istekbal gorá za, lekin agor Nasakar dilla maincóre zulúm gorédde iín, toziya gorédde iín, ar manúic ókkolóre ikkátti uikká defaradde endilla goríbou dé yían decór manúic ókkolé bicí sinta gorér. Endilla sinta gorédde iíno farar manúic íbaye Rohingya Blogger Newsor mazé hoiyé. Arkanor hókumote Bormar hókumotoré barai hókum goríbolla Nasaka zagar mazé Makafa uggúa toiyar gorí aní diyé dé yían Bormar hókumotoré zanai don saá buli Arvisionor korespondente hoiyé. Nasaka tulí feli baade Nasakar manúic iínoré kisím kisím yunifom ókkol findáiyene Rohingya ókkolóre zulúm edde toziya ókkol der, zendilla toziya age nódede endilla dedde yían intarneconal somaj ókkolóre yó zanai diya foribóu buli hoiyé. Arkanor hókumotor icára loi soledde Nasaka fucák bodoilla Makafa iín Nasaka tibara zalim sabit óiye. Septembaror 17 tarík hazinna 3 baze Mongdo High Schoolor kompanor zoñlor cére 17 bosóijja Rohingya miyalafua uggúar mora lac faiyé dé endilla mamala ekkán óiye. High Schoolor kompanor bol kélar mathor mazé bol kéladde fuain ókkol bol uggúa zoñlor ikká giyé dé ere zaiyéne bol ainto giyé dé ere lac íba deikké dé. Fuain íne zaiyéne iskulor zimmadar ókkolóre hoiyé goi ar zimmadar ókkolé military camp zetará niki iskulor sénor mazé táke ítararé hoiyé goi ar ítara morar lac íbaré loi osin zagar mazé nigge goi. Mamala yían honíkkaré nohoibálla iskulor mastor ókkol ziín niki Buddhist mok ókkol asé ítara fuaindóre mana gorí diyé. Endilla bout Rohingya miyalafuain ókkolóre mari féille ar ziyalor mazé diyé dé asé. Ar military edde security force ókkolór hátottí honó uggúa banda ítararé basaibálla uzai nofaré. Yíanolla Rohingya miyalafuain ókkol bicí nazuk halotor mazé asé. Ar Rohingya miyalafuain ókkolóre ottiyacari yó bicí gorá zadde asé, ziyánolla buli mori zargói dé yó asé. Ar ítararé ziyán mone hoó yían mazé gañrai féla. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.